To good morning everyone. Aji bi bosti te moi ekta video ani di ase de. Etu bosti te ami khan la youth khan na, etu drop out nohole bi unemployed manu khan ki ki kuri ase, time to time moi update ani di thake. To aji bi bhai ekta etu moh, etu hornet farming kura la master ase. Etu doctorate pai kena ase tai. To kena farming kuri ase moi alop dikhai dibo. Tai la skills etu convert kurina tai etu income source bhal ekta banabo pari ase. To etu sal dikhi kena ahi ase. Last year bi moi tai la alop update dise, etu sal bi tai kena etu farming tu shuru kuri ase. Moi update dibole ahi ase de. To skip nakurina sabi aru support di thakibi de. To aji etu cousin bro la ghor te ahi kena ase. Tai tu doctorate ase. Etu hornet pale la rasta te. Kila dusra manu bi para ase, hoile bi tai khan nishina napare. Iman expert ase. Manu napara jaga sob jai kena bisar kena khundi kena ahibo. Daba te farming kurina pali kena tai la kite etu ghor tu tai la nest, tai la colony tu dangor hoi jabo. Etu piche te tai khan mati khundi kena etu palia shuru kure de. Etu pura moi tai ki kuribo para ase etu update dibole ahi ase. To ena palia shuru hoise de. To etu king hornet, hornet koa tu etu ase de. Etu hornet bee tu. Tate bi ase. Yate nota daba ase. Etu kile etu honey bee chutu la bitor te ase koile etu honey bee chutu la etu ghor uthai na ahibo, tate hali dibo. To ene hoile tu etu hornet tu etu khan khai. Aru mangso tukra khan bi hali thake koi. Aru etu disposal daba tu, etu syringe la khali daba tu cotton muk te halibo aru etu sugar la pani na tate fill kurina ase. To etu tai tu sugar bi lage koi. To sugar bi bishi tani ase, sugar pani tu. Aru etu soft dead wood khan bishi hali kena thaki ase. Etu chamra khan na khuri la. To kile hali ase koile tu tai etu uthai kena tai la nest banai ase. To pura etu soft dead wood khan bi sob hale de. To ena ghor te ek pura farming kure de. To tai sal te ene 16, 17 ena pali thaki na bikri kuri thake. Tai nijor bi pale aru kunba bikri kure. To nijor nijor profession ase. Pura likha manu bi tai khan la rasta te eman busy hoi kena polai. Nijor la profession etu pursue kuri thake. To yate bhai bi etu side te bishi specialize ase tai. To ami khan sa tu eku nohoa nishina ase hoilebi etu ekta daba Isor morom hoina hawa pani thik thakina etu ekta daba tu pali kena matured hoina harvest kurise koile tu eni 50, 60,000 dam ase de ekta daba. Etia choto ase hoilebi mati khundi na halibo tai ketia etu matured hoina ghor colony dangor hobo etu piche te mati khundi kena hale. To count kuri sabi de. Yate opor te pasta ase, niche te charta daba ase. Aru yate bitor te bi dikhai dibo. Aru yate table te tinta daba ase, niche te duita ase. Aru etu side te yate tinta ase, sob milai na 17 daba pale ase tai yate. To ami khan kali service nohoile bi kiba ekta depend kurina manu opor te ena nathakibi. Apni khan ki pare ase, apni la skill ki ase, etu identify kuribo lage. Aru ki rasta te apni thik pare ase, khali tai etu pare la kotha nohoi na, dusra rasta te ki ki rasta te ki ki kam te hoile bi apni pare ase koile na, etu convert kurina earning source ekta na banabo lage. To tai tu hudai sal ena banai thaki ase de. Etu khan side te thik pura farming kure de. To 3-4 lakhs la dam ase. Etu khan matured hoina bhal para harvest kuribo parise koile. To moi tai ke huda hudi kurisile. Huda hudi kurina ahise, to tai koa tu sob tu palibo napare, etu para kunba etu colony dangor hoise koile tu tai bikiri kuri de, aru kunba tinta charta daba tu mati te hali kena pali kena matured hoina harvest kuri thake koi. To moi ja sal bi tai la video banai dise. To kunba tu etia matured hua ase, colony dangor dangor hua ase. To ghor te jungle para ani kena ghor te room bitor te tai la bisna osor te ena pali thake de. Etu khan tu doctorate khan ase, khub bhoi nakhai. Ami khan etu bi chutu ula hoile bi kamurile eman bhoi lage, aru tai khan tu bisna osor te ena hali kena pali ase de. To etu bhai tu kina earning source banabo pare ase, moi aji tai la ghor te ahi kena etu khan olop update dibo pare ase de. To support di thakibi de morom para apni khan na. Time to time bosti te ki kuri ase moi update di thakibo. Hodai tu ami khan tu manu nishina time di kena vlogging khan tu banabo napare, hoile bi time to time ki paribo etu na, bosti te ki kuri ase etu update di thakibo. To tai kunba tu bikiri kuribo, hoile bi ene kita etia video te ena banai dibo, manu contact manu bishi ahi jai koi. To tai khan bi matha ghuri jai. Kun ke dibo, kun ke nadibo, manu ke mon biya hoi, manu ke mon biya kuri de na, nadia manu khan ke, aru dibo koile tu sob napare na tai bi. Hoile bi ena kina pare ase, youth khan bosti thakia manu nijor rasta te nijor profession rasta bisar kena etu polai ase. Tai tu etu khan la te bishi expert ase, aru tai bishi experience hoi kena thaki ase etu. Tai ena pali thaki tu moi eman khushi pai kena etu video banai di ase de, support di thakibi de.